Pagi tu, jam 7. Beta itu jua. Oh, kas 7. Iya, iya. Iya. Saya balik. Balik. Sampai kemarin. Sampai kemarin di Ambon. Iya. Iya. Sama-sama, iya. Ya. Oh, iya, iya, oke. Iya, iya, iya. Main, main. Seng talalu banya. Ayo balanja-balanja lai, teman. Barang-barang mahal. Seng talalu banya bisa balanja. Nah, itu tepi sawah. Ya, ini kita Willy punya pacar dolo punya kan? Masa? Tapi kita kalau ke Jakarta, kita kalau di Jakarta saja tuh, kan kita banyak, Jakarta banyak. Kita tetap dia pakai ini. Oke. Dong juga silat tu jalan dari, bukan dari sulap, dari Nanggroe ke sulap. Foto tren, foto bisa. Kemarin tuh, dong ada kerja sih. Oh, kerja terus. Dia sampai terus. Dia bisa kerja. Kerja kan? Barang antua, tadi gitu. Oh, setuju dong. Untuk bilang, angkutan bisa langsung ke sana, kan banyak repot di sana, banyak. Oke, langsung. Itulah masalah kan, makanya kita coba sini bisa cek sapa di sana. Itu yang saya punya laporan itu sih, dia. Iya, saya cek ya. Allah. Kemarin dong gali lobang di sana, bayar dong berapa? Di sana berapa? Di atas saja, ya? Oke. Iya, siap. Udah, beta lupa tadi. Itu lampu 12 volt, apa, lampu 12 volt, 024 itu katong pung tahun berapa ya? Katong punya dari mana tuh? 2016 kan, yang itu, Sula, terus Lex Sula saja. Lex Sula pung pasang berapa? Lima itu, kan? Yang lima buah itu. Lex Sula pung pertama itu berapa? 2016. 2016, kan, dia. Kontrol itu. Kalau ini pun ganti tuh. Iya, lampu baru mati, to. Terus kalo mendung dia nyala lai, to. Iya, malam, malam, kalo mendung dia nyala, to. Siap. Mantap. Jam 4.